Bishop Peter Edward Muwanga kandi ori omureeberezi ahabw'ekanisa y'Abacwanga ahabwa South Western Region kandi owaaba ari omubuurizi mukuru yaashaba abazaire boona hamwe n'abakuza b'abaana okubakuriza omu diini okuruga omu buto bwabo kandi ogu naagira ngu ekyo ni kimwe omu biraabongyere okukunda Mukama hamwe n'okugira emicwe omu bantu. Abantu baingi bateningira abaana baabo, abaana bashoma nangwa omwana agira obwengye, omwana azaara Makerere arugayo na diguri ye kwonka akihika omu kyaro ahinduka busha ahabw'okuba taratrainingirwe omutima okutiina Ruhanga. Okutiina Ruhanga niyo ntandikiro y'obwengye. Abandi bakamwehakana, bayanga kumukorera. Yaayongyera yaasiima Mukuru w'eihanga rya Uganda, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ahabw'okwangira kimwe ekibi ky'ebisiyaga omu ihanga erya Uganda. Gavumenti ya Uganda ebigire okurabyaho ekiragiro na Purezidenti yataho omukono kati kwera homosexuality, lesbianism n'ebindi omu ihanga. Kwonka amashomero nimuza kugwerwa akagwe omwana waawe omutwareyo agyende ashome ku araheze na diguri agure ati mbwenu maama ninga taata niinyenda kukureetera omukyara oteere n'omungaro embaga ogikore abantu obeete bashutame ku oraaze kugwerwa ogwere akagwe oreebe omutsigazi yaija n'omutsigazi mutaahi we ati taata ogu niwe nkureetiire. Nikwo kushaba abanya-Uganda boona okwongyeramu amaani omu kwombeka amashomero againe omusingye ogw'ediini. Buri muntu akore eitafaari. Ka tusekaterera buri muntu areete omuteehimbwa. Ka mbagambire, Ruhanga owaakureeta aha aine ekigyendererwa ahabw'eki yaakureeta. Ka niinyenda kubagambira ahabw'eki Ruhanga yaakureeta. Niwe akurinzire, niwe akuhaire amagara, niwe akurabize omuri byona, eri izooba nanga ngu ogire eki waamukoreraho. Evans Masiko okuruga omu Uganda Revenue Authority kandi owaaba ari omujwekyerwa wa mukuru wa Uganda Revenue Authority, Abel Kagumire yaateera efuka y'okwombeka ekyombeko eky'abeegi ekirikuteekateekwa kwija kumaraho akahumbi kamwe omu sente za Uganda kikwombekwa. Niinyikiriza ngu eishomero eri ebi ebibaaho ebi murikureeba one time nimwija kubironda nibigira bita? Nibibura. Nibibura. Amiina. Kwonka Ruhanga naakora n'abantu abaine enteekateeka, abaine enteekateeka ndaingwa. Nituza kwombeka aha ekyombeko kya kanyina, nimusemerera kuba mwine enteekateeka nungi. Etarikutureetera yaaturimitinga twaba nituhangusya ebintu byaitu. Abakuru b'eishomero nibagira ngu obuyambi nibwetengwa n'obu kiraabe kiri ngu eishomero nirigyenda omu maisho kuruga omu mwaka ogwa 1987 okuhitsya n'obwa hati. Abaana nitubarundaana omu kiraasi emwe ahabw'enshonga y'enzura. Ninsiima abazaire abari aha muringo gw'omutaano n'abazaire bakye arikuhingura amashomero marungi nyabungi ag'okureeba aha rubaju rw'omuhanda akareeta omwana we. Okareeba yamusonsera oku omuri ebyo bihwaho. So abazaire nimwebare, nimwebare munonga, mwerekyere omutima gwa rukundo kandi n'okugumisiriza. Tukashutama omu rukiiko rw'abazaire, abazaire bakashaasibwa eishomero eri, omugyenyi omukuru kandi na Bishopu, ebi ebibaho bakaba bazire ngu na fundraising yaaza kubaho bibe ebyarugireho. Kwonka twareeba ngu twabiihaho nizo kiraasi zaitu, mbwenu twabiihaho turaza kukuba tuta? Baikirizana buri muntu yaaraganisa okureeta emitwaro eshatu eshatu. Hati erikugambira zoona hamwe toto ni miriyoni mushanju na n'emitwaro kinaana. Amakuru aga gashakwa Sharif Murungi ahabwa Sky TV ag'enshonga.